ase brievman, mo pa pou al an lon e an larz sur le bilan, me ena de zafer ki mo ti a kontan souligne. Nimero 1, sak fwa ki ou finn tann bann manm de lopozision se refere o klan Jugnauth, e kan nou tann de manm de lapres osi se refere o klan Jugnauth, li pa par koinsidans. Li neseser ke nou fer enn ti retour an aryer dan enn lot komision danket ki ti ena, komision Rault, lor ladrog. Li neseser ki nou rapel ki ti ena kat parlmanter ki ti desid pou tourn zot ledo ar le Parti Travayis e pou res avek le gouvernman d'Anerood Jugnauth an 1986, 85. A set epok la, kan Sir Satcam, feu Sir Satcam Boolell ne se retrouve plus dans le gouvernement d'Anerood Jugnauth, ena kat dimoun ki desid fer enn swa. Sa kat dimoun la desid pou asosie zot avek Sir Anerood Jugnauth e Anerood Jugnauth adopte sa kat dimoun la a bra ouver a linteryer so gouvernman. Kouma dir, enn papa pe adopte bann piti. Sa kat dimoun la finn et arete a Amsterdam avek leroinn dan briefcase. Sa kat dimoun la ti pe vwayaze par paspor diplomatik. Dimoun bizin rapel e kone kisannla ki finn ouver biro dimans pou donn sa bann dimoun la paspor diplomatik. Sa dimoun la, sete Maya Hanoomanjee. Sa finn sorti dan rapor. E sa, sete pa enn vizit ofisiel de sa bann kat dimoun ki Anerood Jugnauth ti ouver so lebra kouma enn papa rekonesan, dir zot vinn dan so lakaz ki apel MSM, e bann la finn gagn biro ouver sur l'instruction de Sir Anerood Jugnauth pou donn zot paspor diplomatik enn dimans, e linstriksion la finn done ar enn lot manm lakwizinn ki apel Maya Hanoomanjee par le Premie Minis de lepok ki ti apel Anerood Jugnauth. Li bizar, eski li enn koinsidans zordi ki nou gagn sa bann mem akter, aktris la ankor sur la scène, e ankor enn fwa, se bann la mem, sakenn pe pas boul ek zot kamarad e pe rann lapopilasion ridikil. Pe tourn nou an bourik e se zot ki an sarz. Sa bann la mem, sa bann danze la mem, zordi, ena enn Speaker ladan, ena enn minis mantor, ena enn ti Premie Minis. Memwar lapopilasion Moris tro kourt. Deziem zafer pou termine, mo ti a kontan dir. Rapel ki dernie seans, kan lider lopozision ti poz enn kestion, plizier kestion lor minis Sesunkur. Le Premie Minis finn dir, lot Jugnauth, ki akoz prezompsion dinosans pa kapav fer nanye ar Sesunkur. Me mwa, mo ti a kontan Pravind Jugnauth reponn nou, parski lot fwa la, li pa'nn reponn kestion la dan parlman, e mo challenge li zordi. Le mo est clair, mo challenge le Premie Minis. Reponn mwa, kifer prezompsion dinosans pa finn apply pou Showkat Ali Soodhun? Mo challenge Premie Minis, reponn mwa, kifer prezompsion dinosans pa finn apply dan kes Ravi Yerrigadoo? Reponn mwa, kifer